Nidang sang tamzaw hi leh kilawm ka sa. No, na kibehlap pianpian na hi hiam a? Tui mahmah maw. Kha khaite khawng tu ma lam khawng na mu lo in ka kite. Mun khawng mu a, mun khawng mu a. Lawm in bangzah hiam te nong nusia uh a, van lamah kimu kik in a, ahi hangin a, a tamzawte nusia tam lai, rapture zawh kinusia bek hi kei maw. Lungdam mawk hi ci dia. Tutung in a, Delhi kong zin ding uh ka theih ciangin, Siapa Reverend Nelson kiangah hong zin ding ka hi na, nek tak ka kisai lungdam thu genna hun minute 5 hong piak thei hi leh kikhawm nuam ka hi ka ci leh, amah hong generous mahmah. Nong kikhawm thei leh lungdam thu bek gen lo ding, message, sermon hong gen hong cih ciangin a, thu hong kisai na, lungdam takin a, lawp takin, ngaklah takin tuni ka ngak uh a, kong hawh hun tui pen bel siamnote 2000 February ni 2 a ken Bungmual EBC biakinn ah ka na kitensak ahi a. Ka Silver Jubilee hun hong tung ding in a, hong phawkkhia un, na man leh ngai un, na lampai man ding zong piaksak ding a cih ciang thumu kisa lele, thumu vive hi na. Reverend Tuang Pai Sumin mai leh a bonus, tuni bang zong a bonus hi lailai. Amau cial kei leh kei sum tawh hong zin het lo ding, nektar sum tawh zong hong zin zo lo lai ding. Hong zin leh zong kei bek hi ding, upate pa leh ka zi ka ta tawh hong zin thei lo ding maw. Tuni in a siamnote thusiamna in a, ka hong tung kei a. A bonus tutu na lamdang mahmah. Delhi, reality tawm ka muh thak a om a. Na khua uh lian lua mahmah hi. Nong nai na ciang ko gamla sa pah. Kei zan nai 10 mai ciang sawt a sa hi. No mi veh ding ko a tai khe pan. Cih khawng tua lifestyle kikheng mahmah lam ka tak om ba. Ka hun bei hat mahmah. Inn i tun ciang 12 khawng hi zel. Zingsang la thawh baih khul zel. Hong na bang ci dih a. Hong na soisak ci dih a. Hong bawl tu te ci dih lai zel kei. Very lifestyle tawm khat hong ciam kha ua. Ai a, kihi hi thei in, no a omsak te, 12 khawng a lum, zing nai 5 khawng a tho cih lai maw. Hat hong sa in, in ko North East lamte bel no sang tawm cik khat relax thei zaw deuh. Ina, bangte hi la tun tun ina, Delhi te lifestyle tawm khat hong ciam kha in ka kithei a. Tua ciang na nena ka cih pan a bonus EBC Dwarka zingsang nai 10 kikhop a thu gen. Central Delhi EBC te kiang zong siamnote program ahi nawn thu gen. Tu zinga Bethel Asia Vikas Puri ci na ve. Hatsal ci ve. Hostel. Hostel, no? Hostel. Hostel. Lam zong ko ve. Tua pan om den pei. Kia maw. Tua ciang a zan in a zong Central EBC te in tengna tawh, nitak lam nai 2 pan, seminar on the church and mission in the 21st century cih hong pan nei lai. Tung bel a bonus tam peuhmah hi. In, tua bang ding ai le hong zin zel nuam in. Mun khat pek a pai ciah kik pen a tawldam huai hang kiman khol kei maw. Gim zek leng lo. Kithaman veve. I bahara la tam ta siang maw. Tu 10 maw, pei maw, pei ciang mi khat pai na dia ci khawng na suk ciang a, i lungdam huai sa hi. Tua ciang in a, ka thugen, ka pan thugen, ka pan mai na, ka hong na samte lak Lungdam thugen a cih pen a haksa pen ahi. Zan lama ka pa pension na lawh lai-in tua le tawpna lungdam thugen a man lo gen ding tam thei het lo. Welcome speech gen pa, LT in zong a gen ding tam thei het lo. I heh ciang gen ding tam kithei ve. Phei phai vei vai lei lai, piai puai cih tam pio in maw. Ai lungdam khawng ciang lungdam thugen pen haksa. Ai zong na ka hih theih zahzah na gen khawng sawm ding a. Ka hawhna peuhpeuh ah zong indirect a ka cona hi veve a. Kei ZCF ah ka kikhop lo thei lo, lungdam thu ka gen lo thei lo, bang hang hiam cih leh kum 10 val pai ta kipan a na mang khat sim a sum le pai lo thugenna tawh hong 4500 tawh tung tawh zong hong den lo hi ka cih pen indirect a ka cona hi ve mah maw. A za thei liau ka thei ve a. Tua dan in a za thei liau ka thei ve a. Tua ahih manin tuni in zong lungdam takpi ka hi uh, NEPTAR panin i kithuahnate hangin kei ciang NEPTAR paito thei zel ahih manin lungdam huai ka sa a, note om lo hi leuteh tua NEPTAR bek pen a pai thei lo hi a. NEPTAR in khe nei lo maw? Ahi a na, a pai zel kul. Mailam a nawt zel kul. Tua ding a thungetna le sum le pai kisam in no tuate gel ah hong pang le man un khe pai le vei le tak a pang tawh kibang nei ve maw. Tua ahih manin no hangin NEPTAR nasepna zong tu ciang ah sum lo tak lo in paito thei zel hi cih kong gen nuam ing. Lungdam mahmah hi cih nong theihpih ding uh kong gen nuam ing. Tua banah tua tawh kisai in report, PowerPoint bel khat ka nei om mai ve. Cin keimah mah in hong gen leng PowerPoint hi leng hi lam en ding no keu hi lo ding hi ciang. Tua man tuni a na attention ka draw thei zawk nading cin PowerPoint zong kong tawi kei a. NEPTAR pen i theihsa bang 2002 February kha kipan ahi a. A kipat tungin denomination hi lo, church hi lo, mission organization khat hi in North East pan a missionary kisawl, training na bangmah nei lo a kisawl khia mawk pen hi kei bia ci-in church leader North East a te 40 khawng May kha 2000 ah kimuhkhopna kineihna ah mission center khat, training center khat pan ni ci ahi a. Tua ahih manin NEPTAR pen pawlpi, church le denomination a nei om lo, interdenominational a cihte uh ahi a. A tup pen bel church le denomination te missionary sawl nuamte ding a training center khat hi ding in a ding ahi cih i theih ding deih huai sa, kuamah ai tuan lo hi. Tua hi in EBC ah kum 15 ka sem a. Ka khasum ding khat vei zong thu ngen ngei lo. A hun hong tung lo ciang kiphun nuam hi sim. A tawm a tam pen tu tawm ta leh. 1971 July kha in ka pan a, ka khasum 120 ahi ve. Thupi na sa ve a. Kicing veve cih ding mah in te. Tua ciangin 1987 January in IEM, Indian Evangelical Mission ka zom veve a. Kum 15 sung khat vei zong Topa ka khasum ding hong pia ci ngei lo ve. Ka faith pen, ka upna pen exercise lo. A gen bel gen maw, a hang zang lo, exercise kha lo. 2002 February ni 1 ah NEPTAR ah ka lut a kipan in ka lawmnu tawh thuk in thum in, Topa, tu kha ka khasum ding hong pia in ci ngen pan kei ve ua. Ya maw in cin len maw te maw neu lai in zong zang hun sem in thu ngen lo ci te amau zong Topa ka tu kha tu tu kha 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 sum deuh pia cih nangawn amau lei khawng bel ta maw. Tua bang khawng ka gen nop pen faith exercise ka hi. Upna i exercise leh a hun a hun in ah Topa hong pia hi. Advance hong pia khol lo hi ve. Zekai i sak zawh khawng ciang tung zel. Ai Topa ngaihsut in na zekai ngei lo maw. God is never too late. Zekai lo ngei lo a na hi. Ka inn luah man uh kha a sum pia zo lo khat ve. Office, National Training Center ka luah man. Ka inn nei nu paikhia ding maw, sak leh ding ci. Paikhia lo ding zong sak leh lo ding ci. Ai leh tua zawh kal khat sungin ah Pasian in sum koi lam lam piak lam lam lungsak in ah kha nga sung ka inn luah man ka pia zo lo, pia thei maw ka hi. Tua bangmah khat vei hong tung kik a, Topa na ka upna hong test zel maw, ka upna kipia hek kip lo. Hong cian zel na hi maw ci-in ah Topa tha ka ngah thak zel leh Topa haksatna kiluah cian in ah. Tua hi, tuate khempeuh hong huksak ding a Topa sang pen no thungetna tawh sum le pai hong khak tel tawh Topa i pan tawh cian ah ka upna pen Pasian hong tangkosak zel. Tua ahih man, NECTAR nasepna Delhi ZCF ten na role pen thupi mahmah hi ci. Nong mangngilhpih lo ding uh leh vaisa hi. Tawp ta mai ni khawng nong cih kha teh kilau simsim hi. A sum tawp hi lo leh hi leh teh thungetna bek nong piak nong bangci teh thungetna bek tawh nong huh zel ding uh kisam ka hi uh a. Hong tawp un ka cih nai kei maw. I behlap thei leh zong a poi het lo bek zel leh tua. NECTAR a pen tam lua ci om lo, tawm lua ci om lo. BRTF te sky is the limit a cih bang deuh a. A limit om lo ve, zaw na NECTAR a maw. Sum le pai tua zong, thungetna zong a limit om kei. I ngap dandan in, i ngap lo in. I lungsim hong sawt dan in ah, thungetna zong hong phawk zel un. Mimal innkuan le a pawlpi in zong ci hong gen nuam ing. In tun NECTAR nasepna tungtawn in ah a graduate pen 700 bang pha ta hi. La, North East India mi nungak le tangval a diakin a Naga te tam maw. Ei mi a kal lakah a om phekphek cih dih lel in Naga te bel a missionary lunglut tawh lunglut lo tawh hong apply zel uh ciang maw. Tam graduate khia pen uh. In tua 700 te lakah a tamzawte North East India amau saptuamte tawh sem, ahih kei leh North East a mission field a sem. Pawlkhatte nih Andhra Pradesh khawng, Delhi khawng, Himachal Pradesh khawng, India gam state tuamtuam a sem. In tua lo Serving in Mission, SIM kicite tungtawn in ah 60 khawngin tu laitakin ah sem in ah Indonesia khawng, Laos khawng, Cambodia khawng, Thailand, Vietnam, Bhutan khawng sem uh hi ve. I tua i thungetna le i sum le pai i thawhkhawmte pangkhawm a tuate na sem maw. Tua ciangin ah Africa continent ah gam guk hi, Sudan khawng, Zambia khawng, Kenya khawng, Ghana khawng ah sem hi. South America ah Bolivia ah Mizote family khat om hi. NECTAR pan a graduate te hi ka le. Tua ciangin ah Central Asia ah Azerbaijan cih khawng, ahih kei leh Kyrgyzstan cih khawng a zang hi. NECTAR graduate te a sem om hi. In i thungetnate, i sum le pai i piakte a mawk nai lo hi cih i theih ding deih huai ka sa hi. Kei tha hong pia bangci dia driving force kei a ding a pen bang hiam cih leh, tua ka ngaihsut ciang a vangam tun ciang ken bel mimal a Jesu Khrist thu va hing kha lo, na piangthak ding ahi cih zong va gen kha lo ahi lo. Tua graduate te Africa gam guk khawng, Azerbaijan, Central Asia khawng, ahih kei leh Asia continent a missionary a paite a nasepna gah uh khamangthang khat ciat khawng hong man leu zong Tuate, nang brother ko wei kei le Neng Za Khup, nang NECTAR na hi cin a, NECTAR graduate te ko kiang hong pai a pen gupna thu na sang a, tuni a vang hong na hong pai. Hong ci ding a, ngaihsun te, that ka imagination maw. Tua hi leh leitung a haksa khat le nih tawmcik khat a thuakte khawng kithuak zaw lai leh ci nuam phial in ka kingaihsun ahi. Tua ahih manin ah tua mah lungsim no zong hong nei le uh cin, i thungetnate le i sum le pai piakte vanglam i tun ciang no zong kei tan zah sa a tam lo tam kha ding nei le uh. I tan kibang mai thei ka thei kei. Ahi hangin ah i thungetnate le i sum le pai piakte a mawkna hi lo ci ka gen nuam nai. Tua khawng ka ngaihsut ciang kei bel a lawm mahmah. Mun dang ka gen ciang ah Neng Za Khup in ka si nuam ci, ci kei un ka ci a maw. Si hi leng zong ci thoi ve. Si nuam ci ve aw nong ci uh le ka ngai lo hi. Ai a si bang hi leng zong kisik lo hi. Ka lungkim mahmah ta hi. Vanham hong dawng ding, ka nu le ka pate banah khamangthang hong dawng ding om zek ding ahih ciang tuate pen ngaklah huai sa hi. Ai Topa'n damna hong pia leh, who knows, khatvei tei koi lam hiam ah ka tai lut lai na zong kithei lo. Pute khawng nong sa deuh maw, pute ngai lo. Nelson te khawng mah tawh kivual lai ve. Gam bial khawng Pasian in zak nop nong nei leh, I'm still ready. A tu ciang ciang a bel a trainer ding le a mobilizer ding a, a motivator ding a hong zang hi lai ka te. Tua ahih manin ah i nasepnate a mawkna suak lo ding ahi. Tua ciangin ah ka lungdamna mahmah na khat pen Bible translation ut ka hi kei. IM 1987 ah ka join lai a form ah bang hang IM ding a hiam cih Bible translation number one. Number two, literacy development ka cih hi. Kei tu ni dong mi manangte pau ah Bible cang khat zong let nai lo. Ahi hang ka lungdamna mahmah pen The Word for the World Bible Translator te tawh kimu kha in, tuate tawh 2009 September ah MOU sign a. Tua North East bek bek a zong pau sagih New Testament nei ta ve. Amau pau nei napi a, amau pau a Lai Siangtho nei lo. Pawlkhat ten Biate pau khawng, Hmar pau khawng a, ahih kei leh Assamese khawng a, Meitei pau khawng peuh zang a Pasian thu a na gen uh hi. Tua nen The Word for the World tawh kikawi uh ciang Sakechep kicite, Meghalaya le Assam le Tripura gam li khawng a maw, tawmcik hi uh, Hmar pau tawh kinai sin. Tuate New Testament nei ta. Old Testament pen translation full swing tu laitak a pai laitak. Tua zawh ciang a Manipur ah Kharam kici nam tawmcik, 4000, 5000 a population uh hi le, ahi hang amau New Testament nei ta. Tua ciangin ah Meitei ten tua Bengali script pen hong ben uh hi ven maw. Tua kipan ah kum 40 val pai ta, ko ka khangthakte uh kum 40 nuai lam peuhmah Lai Siangtho nei lo hi mai. Awlmawh huai kei uh, Roman script in hong hihsak ci maw. Roman script a translation kipan Meitei te translator thum nei kei uh. A hamphatna mahmah uh, hong lai hamphat pen Meitei Mayek tawh parallel a print sak thei kha zenzen kei leu, mahmah a hamphat dan hong lai hamphat mahmah uh ci ni lai kei leu. In Meitei ten nong tun a bang khat Old Testament lam pen full swing a translation pai. Tua ciang a Purung kici a zang hamphat mahmah. Amau la population 2000 khawng bek pha ding. Ahi hang a support nuam khat, a population 1000 pha le zong poi lo ken, amau pau Bible a nei uh sak ci. Mi khat in ka support ding ci mawk ahih manin Purung te zong tua kitek a New Testament translation pai le. Tua ciang Arunachal ah Mukun kici Bomdila khang zek hi in Tawang kituk to lo le, kei bang nih vei khawng a hawh kha zen maw. A dedication tawh nih vei khawng a hawh kha. Tuate bangin New Testament dedication kibawl khin, Old Testament full swing translation pai. Tua ciang Tutsa kici Amau bel Naga khawng zong kici bel maw. Arunachal a, a ki-Naga sak deuhte pawl in teh, Tulsate. Tua, bang a, Tinsukia tawh kinai. Tua lamah teh New Testament ki-dedicate ta. Ei zong kong kihel thei zel. Pasian om na tawh. Tua ciang a Tagin kici, Daporijo lamah, tua Ziro kheng lamah kipai. Tua Daporijo zong nih vei tak lawng kai ve. Sun tamai sumo a kituak i tawh khawng min hi le kilawm zel na. Tulai tu nai mahmah ta ci lampi hoih nai mahmah ta hong pai kik in ci na. Va mawk khawh thei lai lo. Tuate a New Testament kilet, tua kizo ta, ki-dedicate ta maw. Old Testament full swing. Cih khawng. North East bek a lunglut huai mahmah, very exciting hi ka thei a. Pau nei napi amau pau a Pasian thu za thei lo. Tua, the Word for the World tawh hong sep khop lo hi. Amau a pau pen a survive ding hi ta hi. Ban amau pau a Pasian thu za thei ta. In tua lo hiah, Kawlgam pana, Arakan lam pana galtai Rohingya te, Delhi a mai na tun refugee. Tuate lakah Christian na om. In tuate zah tun Rohingya pau a kilehsak thei ve. Hong pai khia thei khol lo ahih ciangin a translation check khawng a kul ciangin a consultant check te khawng Delhi khawng a zel maw, tua mah ki tua hi a. Tua bek hi lo in a, India North East a khawng pat uh leh Kawlgam ah kihi in, Kawlgam ah zong North East pan a ka pawt lai a, Daite pau a New Testament ki-dedicate man leuleu hi. Tun Kawlgam pen autonomy kipia in amau le amau kikem in, Kawlgam ten zong tua Nectar through a tun pau giat hiam a Bible translation kipia in Kawlgam. Tua ciangin a tua bek lo in a Vietnam ah, Laos ah, Bhutan ah Bible translation project kinei ciang, ko bel a lei kha hi. Tua Nectar a kong pat uh ciang a Kawlgam hong pia in, Vietnam hong pia in, Laos hong pia in, Bhutan hong pia in maw. Tua hi man ei teng kong ngaihsut ciang kei bel si leng lo, poi a sa lo. Hih teng a kipanin ah 1% ciat khawng lungdamna ngah leng kei a ding a vanlam hong sungin a hun mahmah lo dia ci sim tak kei. Kei bek hi lo in ah no zong thungetna Nectar hong huh zel a, sum le pai tawh Nectar nasepna hong huh zel te. Kei tan bangbang lungdam man Pasian no a ding koih e. I tan kibang ding ahi sa tak te. Tua pen kei ka lawpna hi, ka thalawpna maw. Tua ahih manin tuni tan Pasian nasepna ah lungkia lo a ka pan theihna, my driving force ka ci ahi tua te. Tua kei a ahih mah manin no a zong hi ahi ci. Hong phawkpih lem ci ko lai sa. Tua hi leh na thunget uh ciang zong thanop huai deuh ding kawm a, sum le pai na piak kawm a, thanop huai zaw deuh ding a ngaihsun ahi. Vangam ah tuate khawng i go ding, i bank balance ding hong hi ahi ci. Tuni in ah thu masa danin kong gen a, minute bangzah hun ka nei lai a, nai 4 ma tawp ding hi ven maw. Hun gen na ding hun nei zen hi ven in Bethel lamah, 3:20 tan maw. Hi maw. Na sawt tak thei ve ve ve. Den zong khang ah minute 10 khawng bek gen ve ve. Ka sermon tak pen minute 10 khawng hi. Hoih ve ve. Ai a, ka sermon sang a poimawh ka sak lo tua ka gente hi. Den ciang dot nop khawng lo le hong dot le. Phatuam zaw ding a kawm a maw. Kimumu khol lo hi ciangin ah, tua ka gen a kipan a na lungsim uh koi ahih kei leh na doubt uh bang hiam a, a clear lo khawng le hong dot le te. Tu hun, let us take this opportunity maw to clarify our doubts. Tua khawng gen nuam a, Delhi ah tuni tan tam tua ahih kei leh last Monday khawng a ciah thei kei ve kei. Ai a, na tuni pen inn lam pan kong kipat kik sang hi a tam baih zaw lai ahih manin a tam hi in. Zawh ngeu nei bangin a mun thum a ka kituan uh a, Safdarjung Enclave ah zan thum. Tua GK2 ah zan li, tuni ah Dwarka ah zan thum. Tua teng khawng tawh ka hun a zo ding ka hi uh a, Topa tu tan a panpih a, kei bang mi a hak lo ding hong sa uh. No mawhsa hak zaw lai mai. Tawl het lo kei ve. Tawl het lo na. Hunpi thum le li zang thei le na ka om a, Pasian hehpihna hi ci zong ka ngaihsun hi. Ka dong le zing ciang ciang ding ka hi uh a, thungetna phawk le te ka flight uh 2:55 ahi a, Guwahati a, Guwahati panin a, by road in a, a lam ka lam Aizawl lam ka sa nuam zaw ding te ko pai na ding maw. Lam in a, Shillong khawng ka tun theihna ding a thungetna phawk un la, ka tanu Mawi pen, amah PG a om ahi a, South Extension ci nei uh a, South Tex khawng ci nei uh a. Om in a, MA in Early Childhood Care and Education kici ahi a. Na, a lunglut khol lo ding sa le lunglut mahmah in a, awlmawh mahmah in, man lo lo in a om a, ka lungdam mahmah tawh a, a laisim a lunglutna nei thei pen maw. Tua pen ei India khawng tam nai lo in, Kawlgam khawng a tua degree nei lo te sang sia ding khawng a la dong khol lo cih khawng ahi a. Tua in ama lunglut tak hi khai man a, ka lungdam mahmah. Ka nau ding khin, ka nau Thang Suan Mung zong Manipur hong buai manin a, ama deihte le na na liang tung suk a. Tunin amah thupi khual in a hong vak, amah hong tonpih kei le ko bang a buai pianpian ding kei le bang. Aman a na thei man mahmah ciang pai suk le a kawi thum vei hong cin kileh le a ciang traffic hong nong lo na pai le tung mah ni ci. A traffic hong na le lo na lo na thei ye man. Tua bang khawng in a kithuah kei man in a, ka naupa Thang Suan Mung tawh a lungdam thu ka nei. Khai le, i Lai Siangtho sim gen ni, minute 15 khawng nei lai ciang in a, i Lai Siangtho sungah hauhna dik kici. Ken bel tuni a, a thupi ka piak ding pen van bank, SBI te ahi lo, HDFC te ahi lo, van bank. Van bank ah, van bank account ah bangzah khoi ta hiam? Na van bank account ah na balance bangzah hiam? Cih khawng na kingaihsun lehang peuhtuai ka sa. Van bank account pen i theih theihna dingin ah lei bank account tawmcik gen ni, i theihsa hi na, background ah lei na. Bank account hi ding ciangin ah i detail, i min tawh, i certificate khawng le i Aadhaar card khawng tawh kituak ding, i min, i mobile number khawng le i address khawng hong dong uh a, tuate tawh hoih tak a, a form i fill up le bank account 500 hiam 1000 hiam tawh kihong ci bo. Tua lo a bank account hong mawkmawk thei lo ahi ve. Na min khawng na fill up a, a bul patna ding tua 500 hiam 1000 hiam na piak kei le thei tuan lo. Sum na nei a, tua na minte na piak kei le thei lo. Tua khit ciangin ah, na min, na detail na piak a, amau cih dan na piak ciangin ah, bank account kihong in ah, bank account hon bek a kilungkim lo ci bo. Tuate bank account nei ta hi ngei cia lungkim mahmah na mu hiam? Account hon bek a kilungkim lo in, nisim khawng in ah, 1000, 1,00,000 khawng koih zo leng, deposit zo leng kilungkim ding hi maw. Pawlkhatte i koih loh ciangin ah, na bank account tangsak lo na ciangin ah, it has become frozen. Tang khawng ta hi, bangmah sem thei nawn kei hong cihsak uh. I bank account hong khaksak thei ve. I gen nop pen, leitung a bank account i hon ciangin ah, a mawkna i hon lo in ah, tup le ngim purpose nei ni hong a, khatna ah, sum le pai a val pek khat pek nih, 1000, 2000, 1,00,000, 2,00,000 i neih ciangin ah, koihna ding. Inn ah i koih leh, den a i Lai Siangtho sim ah, guta den hong guksak thei. I koihna dik kei leh leina na on in hong neksak thei lai ding sum hong. Tua ahih man sum kepna mun ding khat. Tua ciangin ah a kepbitna bek hi lo in ah, i koih ciangah i sum a balance pen a na kibehlap a khangto zel ding lametna tawh i koih. Tua banah a poimawh leh loan zong account khawng i neih leh loan ngen bang zong hong nuam zaw deuh. Tua teng khawng ngaihsutna in ah bank account i hong ahi. A leh tuni a gen nop pen van bank account ahi. Van bank account i hong ciat ta hiam sanggamte? Van bank account hoih theihna dingin ah kei bangmah lo ka hi. Nidang lai ciahpi lai bang dan in ah cross bulah zero ka hi, bangmah lo ka hi ci-a, mikhial ka hi ci-a, eimah le eimah Pasian mai-ah i kipulak a, i kipuan a, i kiconfess a, i hihna khempeuh Topa ka sawn ding om kei ci-a, i detail teng Topa kiangah pia a, hihte khempeuh tawh Topa ka hihna bangmah tawh na kiang hong zuan ing ei ci-a, i kipiak, i kisubmit ciangin ah, i kisurrender ciangin ah, Topa Jesu in i khelhna i mawhnate hong maisak in ah, hong sang in ah, mi piangthak i hih ciang van bank account kihong ahi cih a simple deuh in ah hong gen deuh. Ahih leh tua van bank account hong i pianthak bek tawh mi tampi kilungkim kha ahi ve, tua hi ve buai huai. Vanram tungna ding ci sim, amah le amah zong kimuangmawh den a om thei ve dam sungin a maw. Zu le sa tawh kidiah kik thei, zuau le bangbang hiam tawh zong kihih kha thei, mi tawh thusia sia nei thei, ahih kei leh nekzonna lamah zong gina lo taka om thei, kumpi nasepna khawng zong zulzau taka om kha thei, a piangthak lo kici si maw. Tuate pawl van bank account kibehlap lo ka cihte, i van bank account kibehlap lo. Ahi hangin ah i van bank account pen lei bank account a kibehlap zel a, a tung a 1000 ahih pen kum 1 zawh ciang 1,00,000 bang a, kum 2 zawh ciang 5,00,000 bang a, kum 10 zawh ciang 10,000,000 bang ahih leh a lawhcing kilungdam hi. I bank account pen kiphawk den hi. Tua mah bangin ah sanggamte, van bank account i hon khit ciangin tua bank account hon tawh lungkim lo in ah, i van bank account pen behlap zel ding, nisim naisim in ah tua bank account ah deposit ding i neih ding kisam ka sa hi. Tua dingin ah kha mangthang i mat a ahih leh i van bank account ah deposit kibehlap hi. Kikhop manin a kibehlap lo ding hi. I lasak manin zong kibehlap khol kei inteh. I thugen manin zong kibehlap khol kei inteh. Sawma khat ciang mai kei leh thawhlawm tampipi pia manin zong kibehlap khol lo ka hi. Ahi zong kha mangthang tawh kisai a na thungetnate, kha mangthang tawh kisai a an ngawl a thu na ngetnate, kha mangthang tawh kisai a sum 100 ahi zong, 10 ahi zong, 1000, 1,00,000 ahi zong na piakte, tuate pen na van bank account ah na lut dingin ka ngaihsun hi. Tua bang i hih tam zawh peuh leh i van bank account pen a na khang ding hi ve. No, na van bank account, na pianthak na record bek om a, vanram tung nuam maw, ahih kei leh account tawm kibehlap a, kha mangthangte a dia na thungetna, an tang, an ngawl a na thungetna lak hi, kha mangthangte a dia na piak sum le paite tungtawn a, na bank account na kibehlapna hi. Bank te SBI khawng in kum khat a 100 a pek nih le makhai 2.5% khawng interest hong pia ta zen hi ve maw. Tawm mahmah 2.57 khawng. En ei sum mah loan i lak ciang a 7.5 ahih kei leh 8 khawng a din leuleu. Ei sum mah en a meta lai. Bank ten a zang na zo hi. Bank te bel hai het lo hi. Sum 100 a kum khat a ei a mah pan a mau 5% khawng met thei lo. Ahi a vanlam bank a pen maw sanggamte, Topa Jesu in a interest hong hilh kei a percent maw. Ahi a, a met tawh hong pia kik ding ci ve. A met tawh hong pia kik ding. Tua ahih manin vanlam bank pen bit mahmah, kip mahmah hi. Leitung bank te tu lai-in ah hacking om thei maw. Zan lam in ah zong Shillong ah lawmte khat in tul lakh 5 hiam kiheksak hi. A kankan uh leh a late min khawng le bangbang hiam bel kithei. A sum pen mu kik nai lo. A mu kik le mu kik lo le cih kithei lo. Tua bang mah in ah Lamka, tua zawh deuh in ah Lamka zong sing thum sing li hiam khat kihek leuleu maw. Police te tua hi leh a sum bel mu kik cih khawng ka za. Van bel kang bel kuamah in hong heksak thei lo. A interest zong fluctuate khol kenteh. Topa Jesu in a kilawm ding zah thei ve. Amen ding maw. Sanggamte tuni in ah van bel, van bel kang i hong ta hiam? A nihna na hong leh na account na update zel hiam? Bangzah na deposit zel a? Tu mahmah in ah van bel account kihong leh bangzah na nei diam? Na bank account ah cih i ngaihsut dingin ah deihhuai ka sa. Zan a, zan lamah Delhi a kawmna ka tuah, ka lambawite hi lo, ka holim uh leh a lawmnu, ka tate Pasian gupna ngah lo a, a sih hak ding uh lau ka hi. Invest, no. Ka tate a investment a hih theih liai leh a hoih pen a tam thei pen hi lo, mei ci hong gen leh ka lungsim hong, ka thugen tawh kituak. Sia aw ka ci a, i tate bang zong Pasian kiangah ngen a, gupkhiatna thu ei tungtawn khawng hiam, i thungetna tungtawn hiam hong sang lo. Investment na tate na account ah kikoih ta ding. Zan in ah ka seminar uh ah, panel session ah, ya, Doctor L T Lian Zaw, sila official takin ah, a palang khan thang in hong gen a, ka tate a vek uh a, ama thei a, Jesu Khrist gumpa le Topa sang ei ciang hampha ka sa mahmah hi. A tate a man ama van bel account ah deposit khin ei. Hampha mahmah. Kei zong ka tapa pa, kote le ko pa ta le khat vei hong khang a, tua lai pa ho ding pi, pawl li, pawl lai lai hoi deuh. A detail ko chen lo. Ko pa ta le hong khang a, pa ho ding lai pa ni na. Ki-apna nei a. Tua khawng, vangam ah i bank account ah i tate khawng om le maw, no, tua mahmah hi. Hun nei laite nong hi uh, kisik lo ding na hi. Van bank account hong kul ahi. I van bank account ah i innkuan ah i tate khawng tawh i kim diam cih pen kei ngaihsut huai mahmah sa hi. In hun i neih leh, dena tangvalpa ka sak, Langdo Khup a phuak, tu zing in zong ka teel a, Bethel Asia, hun i neih leh khatvei i tawpna ding khawng na sak theih leh teel nuam lai. Langdo Khup in na mu khol mahmah in ka thei a. Na neihna lam pia in ci maw, kong piaksa hi. Na phal zahzah pen vangam nong tun ciang hong thawh kha ding na hi ci. Tua ciang piak theih loh hun zong hong tung kha ding hi ci. Tua ahih manin van bank ah, i van bank account ah i gote khol khawm hi, a tam thei pen khol khawm hi. Kisik lo ding hi a. Nang na khol pen, kei tua ka nek pen, kei nek na ding zenzen lo hi ve. Nang bank account pen, ken hong phattuampih khol lo ding hi. Nang mahmah in phattuampih ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thakin ka ngaihsun ni. Van bank account ah khol ciat ni, ci-in ah i kicial a, tua ciang ah Bible translation ka gen, hong cik, hong nung kik khol le. A lunglut tuam, tua bang om le kei, Bible translation a ding ah, kha khat in i zah khawng mimal in a pen hong nei, ci bang na om le, hong, ya, siapa kiang hiam, ei kei le, ka peuhpeuh kiangah ka nambat a nei. Bang lai hiam hong ding a kong mah, tuate kiangah direct a zong telephone ah kiho thei a, a tawm nuam lo, a tam nuam lo. Bible translation kei ka lunglut lam hi, pau amau pau Lai Siangtho nei lote na nei ding na nei uh, ka lunglut lam hi a ci bang lo le, kong lianpi a kiho ahi ci lo. Tomcik a dang ve lo, nuam in, nuam in a, ken tua zah in a, lungdam thungetna le Pasian thu tawh kihanthawn. Van bank account i hong ta hiam? A hong nai lote nong hi, A hongsate nisim in ah i bank account tangsak ni in, i bank account ah behlap zen ni. Kisik lo ding hi hang. Topa in tan ciat a Topa pia ta hen.